Mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, tole ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu nandangi kami, guna banci hadir i rumah pertotonNdu si badia enda. Enggo ipenangkih kami pujin-pujin kami, Tuhan, erpengarapen kami maka enda kerina metunggung i adep-adepenNdu, segelahna tetap kami iatanken guna megiken sada bagin i bas kataNdu. Ajarindu kami kerinana, Tuhan, gelah banci ngangkai kerna kataNdu. Nandangi kemahenNdu si dem alu kekurangen pe Kam si masu-masu. Kam si mberkati persikapenna, segelahna kata kari si isehkenna e tuhu-tuhu kebenaren kata Tuhan. Ngerana dage Kam Bapa, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. Arah Ndu Yesus Kristus, reh kami ertoto ersembah man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bagin Pustaka Si Badia si jadi bahan khotbah si seh nandangi kita i bas wari enda, ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitab Bilangen 14 ayat 5 seh 10, ogeken kami nandangi kita kerina perpulungen. Bilangen 14 ayat 5 seh 10, kenca bage erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerinana. Ayona seh ku taneh. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e, ncaingken uisna perban cedana atena. Jenari nina man bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibabaina kita ku je, jenari iberekenNa man banta negeri si mehuli ras si mehumur e. Ula lawan Tuhan, janah ula mbiar man kalak si ringan i bas negeri e. La banci la sukah siakap naluken ia. Tuhan kap ras kita, janah enggo talukenNa dibata-dibata si engkawali ia kerina. E maka, ula kita mbiar." Kerina perpulungen e ngancam Josua ras Kaleb, ibenterina atena alu batu. Tapi rempet idah bangsa e sinalsal terang kerehen Tuhan mbincar i babo Kemah Perjumpan e. Terjeng jenda pengogenta. Syalom perpulungen kekelengen Tuhan. Kurang gang bandu e. Mejuah-juah man banta kerina. Iya, megang saja ban gelah ula kam gugup, me bage. Lang adi kami dah kam gugup ningen labo saja telu wari la banci tunduh. Si bagi lit agak kami gejala-gejala asam lambung sitik. Bage-bage bo ngenca, sanga adi mbiar kal lanai bo. Perpulungen kekelengen Tuhan, tema si seh banta i bas minggu enda, si gelari pe Minggu Njayo GBKP, e me kap tetap ukur i bas Tuhan. Jadi, tangtangna pe kin dahndu singetken pertuata sesi ibadah nandangi kami, maka rikutken program sesi ibadah si enggo sepakati, asa bancina minggu keempat serayan nge enda si khotbah nina. E maka, bage Bang Pertua, kam kari salah sada nina. Jadi, adi nogansa kal la ka kami pang. Sebab enggo iakuken lebe-lebe Dibata me bage kin. Tuhu bage atendu nina, tuhu ninta. E maka lanai pang nogan. Adi ueken ningen bagi si mberat. Mbiar janah la tetap ukur. Ai dah kam persoalanna je. La tetap ukur. Ya. E maka rukur-rukur kami, la kin lah ban ngeranai kami rusur maka suruh pertua enda ate kami ka. Sebab dahndu mungkin si teksa, adi kalak Tarigan melungkah-nungkah nggak sakari ngerana tena. Lang dah kam kalak Tarigan enda pe bage-bage. Labo sada erbage ngenca. Di Tarigan enda bas ngerana enda pe lit nge telu erbage. Man kam kemberahen Tarigan perlu ka nge tehndu. Si pemena lebe dahndu Tarigan, ai gua kal pe pandu lo yang nggit ngerana. Ai si nomor sada. Adi si nomor dua, langa pe seh bana mi e, ngerana tena rusur. E maka adi si nomor telu, ai mesera nuruhsa, tapi adi enggo kencang benakenna, lanai tena ngadi-ngadi. Pegejap-gejapken kami, bak kami bas si nomor telu e. E maka tah Gedang sa gia kari akapndu khotbah enda, maklum-maklum saja mo ge kin. Adi biasana 30 menit, mungkin enda kari 35 ku 40 lah, lebihna kata kami. Ya. E maka, mulai kencang bulan 4, mulai nenen kami kerna temata bas berngi sendah. Idah kami je tetap ukur i bas Tuhan nina, persoalan khotbah. Persoalan ukur kami, pergumulan i bas diri kami, ndalanken khotbah enda dah kam, la tetap ukur. E maka reh temata e. E maka reh nina bas ukur kami, ya, dalanken. Karena sambil belajar nikapken khotbah enda, sambil iajari ka nge enda pribadi kami, gua gelah tetap ukur, me bage. Ya, e maka ueken kami, kai nina pertuata sesi ibadah Barus mergana. Ya. Janah bas ukur kami pe ya, ueken keri-keri la litna kari, endesken ka man pendetata beru Tarigan, mungkin ada. Nah, tapi puji Tuhan, seh asa 2 menit si lewat, gugup ndai enggo agak-agak berkurang, bagailah. Lang sitik-sitik lit dengang. E maka kekelengen Tuhan kerinana, adi sipepayau kerna bahan khotbahta i bas wari si sendah. Nat khotbahta enda dah kam kelanjuten kerna turi-turin mata-mata si 12 kalak, si rikutken perentah Tuhan isuruh Musa guna menyelidiki, guna memata-matai taneh Kanaan, taneh si enggo ijanjiken Dibata nandangi bangsa Israel. Engkai maka 12 kalak? E gelah 12 suku i bas bangsa Israel enda terwakili. Janah si 12 kalak enda bangsa pilihen, kalak-kalak pilihen. Sebab nina Dibata ipilih. Pilihndu 12 kalak i bas tep-tep suku, guna menyelidiki taneh perjanjin e. E maka kalak pilihen nge, labo kalak sembarangen. E maka berkat kalak enda ku taneh Kanaan e, guna ngenen kai kin si lit i je. Uga kin tipe-tipe masyarakatna, tipe-tipe jelmana je. Uga ka kin keadaan taneh. Kutana e uga nge ibentengi ntah lang. Kerina situasi si lit i kuta e iperdiateken kalak enda. Janah nina Musa, "Adi lit kin kari batang kayu si erbuah je, babandu kari ulihndu mulih," nina. Adi mata-mata ningen dah kam tersembunyi nge. Menyelidiki pe tersembunyi ia. Adi zaman gundari mungkin tim pendahulu nina, di retreat PTT dan duli ka nge tim pendahulu, tim survei, tim advance nina bahasa kerenna, oke. Berkat kalak enda ku taneh Kanaan e guna nyurvei, guna nyelidiki taneh Kanaan si enggo ijanjiken Dibata. Jenari enca 40 wari dekahna, mulih ia, jumpaina Musa ras Harun. Kai si jadi? I bas 12 kalak enda, 10 kalak ngatakenca taneh enda mehuli, tapi la cocok ingani. Engkai maka la cocok? Erkiteken je jelmana meramit mungkin. Atau i je jelmana lit ka jumpaina kesusuren raksasa. E maka aminna pe taneh negeri e tuhu-tuhu mehuli ras mehumur. Sebab enda dan ituduhkenna ka arah maba buah anggur si galang, bage. Erkiteken galangna sada tanda dekam dua kalak ngelanjasa nina. Ma dahndu galang nge bagailah. Sebab kami pasarah sada keranjang rimo sekalak denga ngelanjasa. E maka enda dindu dua kalak berarti enggo dua kali asa sada keranjang rimo bage kira-kira. E maka adi zaman gundari lanai buka kami lit bage buah anggur. Enda galang buah anggur e mejile, ntebu. Tapi reh nina si 10 kalak ndai, erkiteken melala je kuta-kutana pe ibentengi, janah lit ka je ijumpaina kesusuren raksasa, E maka cilaka nge kita adi tading kita i je," nina mata-mata si 10 kalak. Tapi reh nina si dua kalak, e me Kaleb bage pe ras Josua, "Amin bage gia, ngasup nge kita naluken bangsa ndai. Ya, tetap ukurta i bas Tuhan. Tek kita," nina si dua kalak. Tapi minter ka nge itogen si 10 kalak ndai nin alu itambahina ka kebiaren. Nina, "Labo cukup gegehta ngelawan bangsa e." Ras ipebelangna ka berita palsu alu ngataken, "Hasil taneh e pe labo cukup, guna kalak si je pe labo cukup," nina. Itambahi si 10 kalak ndai lalap gelahna uga gelah la surung ku taneh e. La surung ia bengket ku taneh si enggo ijanjiken Dibata nandangi ia. Itambahina lalap uga gelah erbiarna bangsa Israel e. Em sebab-sebabna maka gedang-gedang wari, gedang-gedang berngi, tangis bangsa Israel perban lesekna atena. E maka ijungutina Musa ras Arun, jenari alu ngataken, "Ulin nge kami mate i Mesir, ntah pe i bas taneh si mesawang enda, asangken mate ibunuh kalak si tani i bas negeri e." Janah tole pe ersura-sura ia erban ngangkat pemimpin si deban guna maba ia mulihken ku Mesir, amin gia jadi budak ka kari jah ulihi. Banci sibayangken tentu mbelin kal kebiaren bangsa Israel enda, padahal taneh si ipadanken Dibata enggo lebe-lebe matana e. Enggo idahna mehumur taneh e. Enggo idahna mehuli hasil taneh e. Tapi erkiteken berita si iberitaken si 10 kalak e, e maka tuhu-tuhu mbiar kalak Israel ndai. E maka dungna ersada me arihna dekam, "Kalau bage siangkat me pemimpinta si deban, mulihkenlah kita ku taneh Mesir," nina ndai. Kebiaren enda ndu sekaligus nuduhken maka la tetap ukurna i bas kuasa Tuhan. Ya. Mbiar ia. Ragu-ragu ia kerna kuasa Tuhan si enggo ijanjikenna nandangi bangsa enda. Langa di singet-inget dah kam tangtangna kin pe ndarat bas taneh Mesir nari maka ijanjiken Tuhan nge maka taneh e mehuli. Ya. Tapi enggo kencang nandangi si e suruh Dibata 10 kalak guna mastiken taneh e. Segelahna kerina bangsa Israel enggo ngidah. Ya, enggo ngeteh berita bahwa taneh e tuhu-tuhu mehuli. Ya. Tapi Musa ras Harun labo ilawanna kalak enda. Labo ikatakenna maka kam si la erkiniteken, lang. Tapi erjimpuh ia lebe-lebe bangsa e janah ayona seh taneh nina ndai bas ogenta. Ipeteruk Musa kal dirina. Tapi kenca kejadin e, ya, Josua ras Kaleb minter icengkenna uisna, perban ceda kal atena, sebab ia kalak si tek. Ya. Jenari ikuturikenna pe negeri e tuhu-tuhu seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan, la banci la sukah siakap nalukenca ras iberekenNa man banta, nina. Janah pe ola lawan Tuhan, ras ola mbiar man kalak si ringan i negeri e, sabap Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenNa dibata-dibata si engkawali si e kerina. Enda dah kam ituriken Josua ras Kaleb, erkiteken ia erkiniteken. Tek ia man Dibata. Yakin ia, tetap ukurna, maka kerina si irencanaken Dibata nandangi ia ras bangsa Israel e tuhu-tuhu si mehuli. Ya. Idah Kaleb e ras Josua enda maka kemenangen nge si lit je. Kejayaan bangsa Israel si idah kalak enda i bas taneh Kanaan e. Labo lit idahna je ketalun ntah pe kematen. Tapi uga reaksi bangsa Israel? Lebih percaya dia kepada 10 orang mata-mata. Adi secara logika manusia dah kam, kuakap kita pe bage. Umpama ban utusenta dua kalak tiap sektor, berarti kali 9, 18 kalak guna penjajaken perminggun Bumi Sepaten. Kam. Adi selama enda ndai dan tim penjajaken e bas sektor Maranata ras Getsemani. Sekalenda siban perwakilen dua kalak sada sektor guna jadi tim penjajaken. Sebab tim penjajaken e bulan 8 e kari enggo keri SK-na, siban keri SK baru. Sumpama reh kapndu tim penjajaken e 18 kalak, 15 kalak ngatakenca la mejile, telu kalak ngatakenca mejile. Adi secara logika dah kam, teken nge kita nandangi si 15 kalak e. Ya. Teken nge kita nandangi si 15 kalak e, asang si telu kalak e. Secara logika manusia me bage. Tapi Josua ras Kaleb lang. Ia nurikenca, ia ngenen ingan e alu dem kiniteken. Ya. La ia mbiar. Tetap ukurna i bas Tuhan. E maka iturikenna. E maka rikut ceda atena, icaingkenna uisna. Jenda sidah dah kam, maka kebanyaken bangsa Israel enda pe la alu kiniteken si lit bas pusuhna mbegi berita si reh e. E maka la tetap ukurna. Lang bagi kata tandai, adi tang-tangna pe i pedarat, ibebasken i bas bangsa Mesir nari, enggo merjanji Dibata. Ka kin maka tengah perdalanen ah kam lanai tek? Aina merkiteken la tetap ukur. Lebih percaya ia enggo ku berita-berita palsu. Ya. Bagi si kataken 10 kalak ndai, taneh kalak ndai ia pe la terbere mansa nina. Lang pengenen ndai la bage. Adi buah anggur ndai pe kandu, enggo me ngasa-ngasa speaker te enda galangna. Kai ka kin dalanna maka la bias me bage. Tapi em perban lit kebiaren. Iajukna kalak Israel enda gelah mbiar, gelah la tetap ukur guna bengket ku taneh perjanjin e. Jenari perpulungen kekelengen Tuhan, i bas situasi si mungkin lit je perdebatan, atau mungkin enggo mulai lit je perselisihan paham antara bangsa Israel kerinana, rempet icidahken Tuhan sinalsal terang kerehenNa mbincar i babo kemah perjumpan e nina. I bas ayat 10 bagian terakhir. Tuhan nuduhken maka Ia labo sinik i bas kejadin e. KerehenNa nuduhken keleng ateNa ras njelasken ise diriNa man bangsa si sangsi nandangi kuasaNa. Adi sioge ayat seterusna, sidah maka lit rencana Dibata guna mereken hukumen man bangsa e, man bangsa si sangsi, si la tetap ukurna nandangi kuasa Dibata. Lang situhuna dah kam dari awal enggo me ieteh maka rancangen Tuhan jelas rancangen kemenangen, labo lit je rancangen kekalahen. Labo mungkin ipediatna bangsana guna ngenanami kiniseran. Sebab Tuhan Dibatanta enggo leben erperang naluken kerina dibata-dibata kalak Israel. Tapi erkiteken bangsana la tek man kuasana, jenari, ya, ersura-sura ka pe bangsa e erban si jahat nandangi suruh-suruhen Tuhan, e maka merawa Dibata. Janah ersura-sura Dibata guna ngukum ras engkernepken bangsa e. I jenda banci sidah maka kiniteken bangsa Israel e tuhu-tuhu lemah. Monce-once kiniteken e. La paguh kiniteken e. Ya. Enda si erbansa maka bangsa enda pe lanai ngasup ngidah kiniulin Dibata. Lanai ngasup mbedaken apai kin berita si tuhu, apai kin berita si la tuhu. Sebab lanai kiniteken si lit i bas pusuhna. Si lit i bas pusuhna, e me keragu-ragun, kebiaren. E si ndemi pusuh peratenna. Erkiteken kinitekenna monce-once. Erkiteken kinitekenna la paguh. Erkiteken la tetap ukurna i bas Tuhan. Jenari i bas ogenta wari si sendah pe i bas Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 10 seh 15, siidah je uga biak-biak kalak Jahudi si lit i bas Tesalonika, bage pe si lit i bas kuta Berea. Adi kalak Jahudi si lit i bas kuta Berea nina ndai si enggo ogeken pertuata ndai, ia tek nandangi Tuhan, tek nandangi pengajaren si iajarken Paulus. Ya. Tutus ia ngoge Kata Dibata, tutus ia ngorati Kata Dibata. La terjeng ibegikenna ngenca kai nina Paulus e, tapi ipepayona. Payo nge si iajarken Paulus e ntah lang. Jenari iujina. Dungna erkiteken tek ia, janah idahna maka kai si iajarken Paulus nandangi ia e tuhu-tuhu Kata Dibata, e maka melala si tek. Ya. Adi kalak Jahudi si tading i Tesalonika, bas ogenta ndai dah kam nggundari kin usur dahinna. Ya. La mon-mon ia senang adi ibegiken kalak pengajaren Paulus e. Karena si ietehna pengajaren Paulus e la sesuai ras Kata Dibata. Perban ia labo ioratina, labo igara-garina, labo isik-isikina kai kin Kata Dibata. La bagi kalak Jahudi si i Berea ndai. Adi kalak Jahudi si Berea ndai dah kam igara-garina, ipepayona, jenari ibegikenna pengajaren Paulus e, payo tuhu si ikataken Paulus enda Kata Dibata. E maka meriah ukurna. Adi kalak si Tesalonika enda lang, ya, malah piga-piga kali lit sura-surana guna nangkap Paulus enda. Ya, lit kang ipepulungna jelma-jelma si gutul i tiga guna ngguntari kai si idahaken Paulus. Arah duana kalak Jahudi enda banci sidah jelas maka perbedanna tuhu-tuhu sangat kontras, ya. Si tek nandangi Tuhan, si tek nandangi pengajaren Paulus, si lit bas ia e me kap sifat positif si kritis. Janah si payo. La ia menukah tek nandangi kai si ikataken kalak, tapi kai pe si ibegikenna arah Paulus, iujina, igara-garina, isik-isikina. Janah labo e saja, perukurenna pe pasti mehuli, bage pe erkeleng ate nandangi Paulus. Sebab sidah ndu piga-piga kali kang suruhna Paulus lawes gelahna ula banci icubai kalak, la banci icelakai kalak bage. Tapi perpulungen si Tesalonika si la tek nandangi Dibata, tentu sifat si lit bas ia e me, ya, si la mehulilah. Percian ras, ya, mungkin dahinna lalap, nggejeki, ngguntari, biak si bage-bage dah kam, ya, apalagi 85 tahun GBKP Njayo, harusna lanai bo lit bas kita bage. Sifat-sifat si la mehuli. Jenari bas invokasio pe ndai tangkas mpersingeti perpulungen. Aminna enggo ndekah jadi pengikut Kristus, tapi lalap denga perlu iajari pengajaren si tuhu-tuhu nina. Kerna Kata Dibata, bagi anak si mbaru tubuh, si minem susu denga ras lenga ngasup man nakan keras. Aturna enggo banci jadi guru si ngajari, tapi kinatana asa gundari perlu denga iajari. Arah teluna natsta enda banci sitarik kesimpulen maka arah khotbah bage pe ogen rikut pe ras invokasio si iogeken kita, nuriken uga kita selaku kalak si erkiniteken, segelahna banci lalap tetap ukurta i bas Tuhan. Uga carana perpulungen Tuhan? Tentu megiken kata, megiken pengajaren si payo, alu tutus, segelahna banci paguh kinitekenta, segelahna la kita menukah monce-once kinitekenta, la kita menukah ijolah-joleken kerna berita-berita si mungkinna di jaman gundari, lanai bo mon-mon si dat sieteh, si erti apai kin si tuhuna berita si tuhu, apai berita si la payo, apai si biak man beginken, si man dalanken, apai ka kin si biak man beginken saja ula dalanken. Karena dah kam adina khotbah kerna Kata Dibata pe, tiap wari banci sibegiken la ngadi-ngadi arah YouTube. Ya. E pe banci ka nge jadi sada berita si negatif nandangi kita. Kita banci dungna enggo jadi kritis si negatif nandangi tengah-tengah perpulungen GBKP. Lanai tetap ukurta bas GBKP enda gereja, tapi ku gereja denga kita jenda bage. Enda kam kenyataan nggeluh. Ya. Adi kuidah gereja sada ninta, enda kam la kap mejile. E maka kita pe harus bijak uga banci kita milah-milah berita si begiken kita. Jenda seterusna kekelengen Tuhan, adi bas kami nikapken bahan obahta enda da kam. Lit je dat kami sada pelajaren man kami pribadi lebe. Maka kinitekenta enda tuhu-tuhu memang harus sejalan dengan tetap ukur. Adi sungkun kerina kita si pulung enda, si hadir bas wari enda, rikut ras si la hadir pe. Adi sungkun dah kam, tek nge kita man Dibata nin, kuakap tek nge kita e. Agia lit kin lang. Metek nge kerina ari. Tapi adina tetap ukurndu ningen, langa tentu. Kami tahun enda dah kam tamat SMP nande Tigan. Mau ke mana sekolah, Tigan? SMA 4, Pak. Kota Tangerang. Oke. Nggalar nge ate kami. Nggalar nge, maka enggo pesikap galar. Labo endesken man Dibata lang. Galar engka ndu pesikap. Ya. E maka, enggo mulai matena pendaptaren, ya, kira-kira seminggu, latihen rende kami serayan bas Sapoah, dung latihen, sebab adi latihen rende serayan dah kam latihenna setengah jam, ngerana-ngeranai 3 jam ah. E je kap pelatih kami. Bage kin, bage ka kin maka dat ia mis not nama bage rima. Ngerana-ngeranai kami je kerna anak sekolah, reh nina teman-teman serayan, "Ih, labo mehuli adi nggalar-nggalar," nina. La kap kita tek ngenen Dibata te. La tetap ukurta i bas Dibata te. Adi kerna sekolah kal pe la terendesken kita bana. Ya. Aku la kueteh Nora tah enggo totokenna, langa di kami, langa totoken kami kerna sekolah ndai, sen enggo pesikap. Lit kap permotuna sitik e. E maka dung kami ngerana-ngerana i Sapoah ndai rukur aku ndekah. Mulih ku rumah, ertoto aku. Mindo maaf, mindo salah man Tuhan kerna kai si enggo ilakuken. E maka, rehna ukur kami bagenda. Kai pe kari si terjadi itu rencana Tuhan. Aku la nggit nggalar. E maka, sebab dahndu enggo ka DP i Nora. Adi DP ndai kal kari la mulih Tuhan lau dalih. Si penting sura-sura Tuhan si jadi nandangi anak kami. Kusuruhken ukur anak kami, Tuhan. Sebab dah kam adi SMA 4 kencang kena sekolah, dohna pe luar biasa e. 45 menit me ia kari ku sekolah, dah kam latih ka nge kari kakna. Tapi adi ula kam je sekolah anakku ningen anak zaman gundari, dah kam banci ka kita sitoganan. E maka dungna kekelengen Tuhan, daftarkenna me ia SMA 13 Kabupaten Tangerang, rembang deh rumahta. Dan, si Tuhan. Jadi teridah maka dahndu ketetapan ukur enda perlu kal, penting. Rikutken kinitekenta. Janah la enca bereken Dibata. Kira-kira seminggu si lewat, beli nanti ember, pengepel, sapu, kemoceng, Pak, nina. Kenapa, anakku? Untuk kebersihan sekolah. Kok kami yang beli? Kan aku jadi bendahara kelas, Pak. Ih, wadah kam luar biasa. Dua kalak enca je anak Tuhan. Sada jadi ketua kelas. Sada jadi ketua kelas, sada jadi bendahara. E maka adi ertoto kita alu tetap ukurta, bereken Dibata. Ya. Kami enggo nanami kami. Jadi ning kami pe pendetata adina nuri-nuri kerna kegeluhen erkiniteken pendeta, kami sada wari ben lau dung kami. Uga kin pengarak-ngarak Dibata nandangi kegeluhen. Ya. E maka salah ka ngakap kami adi lit denga kelatetapen ukur i bas kami. E maka wari enda kita kerina nande bapa turang senina perpulungen kekelengen Tuhan. Kinitekenta tuhu-tuhu harus sibarengi ras ketetapen ukur. Ya. Aku la kueteh ntah gua mbarenda berkat kuta nari, tapi adi kami mbarenda berkat kuta nari tetap keleng ukur kami, lo kai pe baba kami. Tapi enca bunaken kami erbinaga, e lanai tetap ukur. Enca menaken erbinaga, enca mulai ka, enca mulai laris. Langa adi la mbarenda lako binaga nai, kuinget nge rusur tau-tau. Tetap kel ukurku. Tapi enca laris, ai kuinget ka, tambahi ka enda pelaris maka enggo laris kel bage. E kerina, adi ingetndu sanga tim PA, tim PI Mamre Pusat reh, jadi denga tutung kerina. Sebab adi enggo kita ngikut Dibata, si ndai jadi sinanggal bas kita, jadi penakit. E maka gara-gara tutung kerina, si petetap ukur ndai. Ia ngke pe erbanca khawatir selama enda. Ia nge erbanca khawatir selama enda, pertunduh pe lo jore. Adi la kam banci tunduh berngi, totoken. Tetap ukur. E maka kami perpulungen kekelengen Tuhan, wari enda kita tuhu-tuhu iajuk. Segelahna banci, tetap kita erpengendes man Tuhan. Lah i bas ndalani wari-warita, banci tetap ukurta, sebab dah kam. Rencana si mehuli si iban ndai pe kerina si iban kita e, rencana kegeluhen i bas wari si pepagi, adi la tetap ukurta, kecewa. Ya. Adi berhasil, kurang jago ka siakap banta. Adi la kencang berhasil, ndai kin pe lo bage harusna carana bage. Tapi adi siendesken man Dibata, tetap ukurta kerna kai si rencanaken kita. Setidak berhasilna rencanata e, is, berarti la bage sura-sura Tuhan, bage bas pusuhta. Tapi adi la lako binaga e, la tetap ukur bas Tuhan, si erdahin e pe akap pandangen. Man pe ndia sekali denga, la kin enggo kam lalasa man maka enggo kurang lakona rimute, bage-bage je. E maka tetap ukur perpulungen kekelengen Tuhan. Ingan terpengendes sada ngenca Dibata. Tek kita man Dibata, janah tetap ukurta ngikutken Ia. Janah si terakhir perpulungen kekelengen Tuhan, minggu enda pe igelari Minggu GBKP Njayo. Adi Njayo ningen enda situhuna kami lo angka kami kal Njayo kai bahasa Indonesiana. Sungkun kami pendeta mandiri nina. Mandiri, langa adi searching bas Google la ka datsa. Tah ban beru Karo Google kami la kuteh. Mandiri lanai ketergantungen man kalak si deban. Berarti 85 tahun enggo GBKP enda Njayo, 85 tahun me lanai ketergantungen man kalak si deban. Enggo mandiri GBKP enda 85 tahun. Ya. Adi isinen, lang kami dah kam langa buka seh 85 tahun umur kami. Tapi adi sidah dah kam 85 tahun enda tuhu-tuhu peningkatan i bas gerejata GBKP tuhu-tuhu bagus ya. Terutama i bas teologia, daya, bage pe ras dana. Mungkin adi sibandingken 50 tahun pelayanan NZG nina, bage pe ras 50 tahun kenca NZG atau mungkin enggo serayan lokal je, pertumbuhan ndauh meningkat nina, bage me data Moderamen. Ya, ndauh nge meningkat karena pertumbuhan. Nah, tapi mungkin memang lit perbedaanna ya, adi mbarenda NZG mungkin adi kalak Belanda kak ndu je ngelai, dah kam budaya-budaya Karo, dah ndu labo iterapkenna kal. Tapi ngenca kin serayan lokal mungkin kalak Karo si ngelai, ya mungkin lebih, pelayanan e pe lebih diarahken ke peradaten bage. Adi kin mamata la ku gereja-gereja, la ngari kiniteken, lo bage ma tengah, kuakap ku gereja kita, si penanam-nanam cubaken erdibataken Tuhan Yesus e. Adi apai kari beluhen, adi beluhen kari dibatandu si teruh kayu aina, em si sembah. Adi beluhen kari Dibata Tuhan Yesus e, e si sembah. La kam banci bage ninta ngerana man mama. Ya, mungkin e perbedaan maka 50 tahun, apalagi 85 tahun ya, njayo GBKP, pertumbuhan sangat bagus lah ya, secara data mehuli. Tentu enda hal si mehuli, jenah sikap. Secara sinodal pe gereja GBKP enggo tuhu-tuhu njayo, baik secara teologia, daya ras dana. Si teridah mungkin arah pasatna penambahan pendeta, jenari sikapna perayalan teri tugas gereja, khususna diakonia di bas gerejata, jenari mungkin pertambahan aset-aset GBKP, mitra-mitra pelayanan, ras cukupna keuangen guna mendukung kerina pelayanenta. Memang lit nge piga-piga klasis si belang-belang GBKP enda keuangenna defisit ya. Tapi mbue kang si surplus. Dah kam semal si lakoken i tengah-tengah gerejata. Maka subsidi silang nina kin. Terus ku tingkat sektor megati nge ilakuken e gelah banci kerina program erdalan alu mehuli, janah kerina ngawan ni perpulungen ikut mbuat bagin i bas pelayanan. Maka iban nge enda megati subsidi silang i tengah-tengah gerejata. Pertanyaanna gundari man banta bagenda. Adi sidah perkembangan 85 tahun GBKP enggo njayo. Uga ka nge siakap kari 85 ku depan. Enda me harus kita optimis. Maka 85 ku depan ka kari, GBKP lebih baik dari sekarang. Janah kita harus tek, maka GBKP pasti terus meningkat. Tapi kita juga labo ka banci tutup mata ya, karena data GBKP keaktifen, bage pe ras partisipasi jemaat si masih berkutat di angka 30-40%. Ya. Enda harus ditingkatkan. Kerina ngawan ni perpulungen di tengah-tengah GBKP si malem enda, enda harus ikut mbuat bagin. Segelahna uga gelah kiniteken perpulungen pe meningkat, labo nari terjeng kiniteken nandangi Dibata, tapi kiniteken pe nandangi pelayanan-pelayanan gereja, program-program i tengah-tengah perpulungen, bage pe nandangi serayan. Ya. Segelahna ola kiniteken perpulungen e pe monce-once. Gelah banci terbedaken kai kin berita palsu ras kai berita si tuhu-tuhu bagi kalak Israel si pengintai si 12 kalak ndai. Ya. Si ibaba ku tengah-tengah perpulungenta e me berita-berita si tuhu, lanai lit berita-berita si hoak, lanai lit berita-berita si la tuhu si peseh kita nandangi perpulungen. Berarti ertina lanai lit je si kurak. Ya. Lanai lit je si pandang punjuten. Janah pe segelahna ku depanna kari jemaat GBKP, ngawan ni perpulungen GBKP banci kritis nandangi pelayanan-pelayanan gereja. Ula lit ertina, ya, bage kin gereja GBKP, lang. Adi lit kapndu la pas pelayanan serayan si la sesuai ras kata Dibata, tegurlah. Em iarapken nandangi kita i bas wari enda, mperingeti kita 85 tahun GBKP njayo. Jenari jemaat GBKP iajuk guna ngeteh. Maka selaku ngawan ni perpulungen kita lanai bo jadi objek pelayanan, tapi subjek atau pelaku pelayanan. Lanai bo man elan tapi ngelai. Lanai bo murid tapi enggo jadi guru, nina. Nande bapa turang senina kekelengen Tuhan. Adi sidah gundari GBKP Runggun Tangerang dah kam, tema enda, janah bahan enda dahndu sangana kal dalanken, kita ndalankenca bage. Kai? E me sura-surata erban perminggun Bumi Sempatan. Lit denga nge kam perpulungen e la ngetehsa e. Ai puji Tuhan, enggo mengeteh kerina pendeta. Enda dahinta ras. Labo dahin serayan Maranatha Getsemani, labo dahin perpulungen Maranatha Getsemani lang. Ya. Enda dahinta ras. Ula kari lit ka penungkunenndu nandangi perpulungen Getsemani e, tah Maranatha. Uga silih, nggo dung gereja kena ndai nindu ka. Lang gerejata. Uga mpal, enggo dat kena ingan kena erminggu ndai nindu ka. La bage. Ras kita. Adi si nungkun bage tek aku la enggo totokenna e. Sebab enda tugasta ras. La tugas kami, labo kebetulan mungkin minggu enda serayan Getsemani si khotbah. Ya, karena kami lit bagi kami. Kadang dah kam bagenda. Bagi si 10 kalak ndai. Ula perban bahasata si erban berita atau si nehken kabar si la tuhu, erbansa maka patah semangat teman-temanta. Ula perban kita ngerana si la mehuli, maka lanai ate temanta ku gereja, lanai ate temanta PJJ, PA, PA. Enda kam jadi bas kegeluhenta setiap-tiap wari. Mungkin la sadar me bage kin. E maka sendah isadarken. Enda tugasta ras. Tim penjajaken bagi kata kami ndai, tim penjajaken bulan 8 enggo keri SK-na. E maka usul kami man banta majelis, gelah sekalenda kari siban utusenna per sektor. Gelah bagi si 12 kalak enda ndai. Atau per merga siban. Lima merga. Ai enggo pasti kari kalak Perangin-angin je menang. Sebab ada kalak Perangin-angin enda tentu kataken lo ia tek. La mehuli jani dicubaken maka tek ia. Adi per merga ka siban, tapi adi per merga tentu lima kalak kan cengkerkan sitiksa. Nah, maka per sektor kari siban, sicubaken. Gelahna banci pajek pantek perminggun Bumi Sepaten. Keriahen ukur bas kita. Janah e tuhu-tuhu nuduhken uga kin belinna Dibatanta e. Ya. Kuakap enggo lit sekitar empat ingan e sungkuni tim. Empat me bage, kila pertua. Empat. Sada pe langa gundari ngaloi. Itu tantangan yang luar biasa. Sada pe langa ngaloi. Si positif, langa dandu alawina ngerananta. Ya. Terakhir ku gereja GPIB, langa berena ka. Mungkin dengan alasan satu dengan yang lain me bage. E maka kerina perpulungen i tengah-tengah GBKP Tangerang, ras-ras kita notokenca kerina. Mon-mon dah kam, sungkunndu saja kin pe tim penjajaken e malem atena. Uga enggo perkembangan perminggunta ndai. Perminggunta nindu, ula kari perminggunndu nindu ka sekali nari. Perminggunta ndai. Ya. E nuduhken maka radu-radu kita bertanggung jawab. Radu-radu kita ndahiken dahin Dibata. Radu-radu kita pebelangken Berita Si Meriah. Totoken. Ya. Aku dah kam enda ngenca, kuakap lit, tah lit nge kita langa ngetehsa bage. Maka lit rencana erban perminggun Bumi Sepaten i tengah-tengah gerejata GBKP Runggun Tangerang. Ya, maka perpulungen kekelengen Tuhan, ya, arah minggu njayo i bas wari sendah, kerna banci kita sada ukur, sada arih kita kerina, guna sitatang-tatangen, sitoto-totonken kita kerina, kerna banci kita tetap erpengendes man Tuhan, ertetap ukur i bas Tuhan, i bas kita erkiniteken. Jenari tegasken kami sekali nari gelahna radu-radu kita, uga gelahna banci perminggun Bumi Sepaten banci meter ipanteki. Karena e perintah Dibata. E perintah Dibata. Maka mari perpulungen Tuhan, radu ras kita kerina si sampat-sampaten, si tontonken, si tatang-tatangen kita kerina. Jenari terakhir, ikataken kami man banta kerina perpulungen, maka mari radu ras kita kerina guna memaknai 85 tahun GBKP Enjayo. Tek kita, maka wari-wari kelebaina pe tetap Dibata si masu-masu i tengah-tengah gerejata, segelahna banci kerina pelayanan-pelayanan erdalan alu mehuli, janah peningkatan-peningkatan secara semua aspek banci jadi i bas tengah-tengah gerejata. Maka, jayalah GBKP guna kemulian Tuhan. Amin. Mari radu ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tole ikataken kami bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. AjariNdu kami Tuhan, segelahna kataNdu si enggo ibegiken kami, banci iangkai kami, iartiken kami, janah idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Tek kami Tuhan, i bas minggu enda, i bas 85 tahun GBKP enggo njayo, kelebena pe tetap si mehuli si enggo sikapkenNdu nandangi gereja GBKP Simalem enda. Bujur Bapa, anakNdu enggo ngadi ngerana, tapi tek kami maka kataNdu enggo nggeluh bas pusuh kami sekalak-sekalak. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.